Tum media atum ladak Amlong havar mate Amlong arat atum akesung akeklem kedam along nanglitum kevang pen nangkahumri thek apotsi jasemet nanglitum aphansi akero pi paphranglo. Lapen ke kopi apotsi nelitum dak keklem nangkok, lake nanglitum ta chinilo lapen kadokave rat atum sitame pini arni an ke aning kasiksaklo. Athema nelitum ladak keso ke-un-e punon lapen kadokave akam sitame chek hobang pen Amlong an kedamji aphan amethang methang ahem gari do pusitame alanglitum chepon un-e. La tovar pi along ene le ladak birui titi kelo. Athema ladak gari ke aphi alamlo, keng pen edam anta un-e, chelong chainong edam atovar memulang, nanglitum sitame non theklonglo. Sitame election aporlo nangkelelo pulote alanglitum arleng kethe mate recho kemanji atum abangke vangbom, campaign vangbom. Lasi pini arni ke alanglitum kevang pen kachetherak nangpo ladak ho. Athema non kedamtang MAC election Headsing Rongphar ta alangliphan lasi neli kaita puver. Ahok alam ningjelo pulote monit atum kachesorsa ason mandet. Sitame neli ke ahok alamsi ningjepo. Alangli campaign vang ahut MAC haihe ko ladak rong along vanglo, sitame Amlong arat aphan kopilo pu. Amlong arat atum arjudunlo. Nangli hailo pulote nelitum aphan kopisi nangkepipon mate nangkerap chengpo sar pu arjudunlo. Neli kehailo pulote black topping atovar dak Amlong pen Berong an lapen Amlong pen chek hobang tu Longpai chete kacheleng atovar ke black topping nangkuri pilapo lapen kejun alang avarsai an nangpidetpo pu. Sitame pini arni anta thangnat ta avelang ladak. Komane keso, Karbi atum katherak nai ke kopilo pulote so-arlo atum akeso. Oso amahang apethekji aphan. Sitame nelitum non ke kopilo pulote ambulance kevang ke aphi alamlo. Rong pen dak main road an, teju ja-e pen la oso amahang apethekji ani mate angjir atum aphan charchong ponsi ha main road an pon nangji. Athe lake theklor alamlo non lake. Kapachobai kalilo ahoklo. Lasi alanglitum lasonsi pachobai bom alang pulote ladak Amlong ahavar mate Amlong PS along ke mo non phi non ephrang evangji an ke kejok alang puke matha nangnelo. Lapen alanglitum amethangsi lake kachepaklanglo angthek. Non ephrang ke nelitum ke hai sita nangchobaidet, nangchobaidet, nangchobaidet titi apot. Non ephrang ke nelitum aphan ke nangpehai nangnelo pu isi angthek. Amethang atumsi kachepaklanglo pusi nelitum Amlong arat atum pen mate chek hobang kadokave pangrumpet pen nelitum kethandun alam ke lahelo. Ladak ho. Nelitum dak Karbi detsi do, Amlong ahavar along ta, bang ajat puke inut mate edon puta nangchijudun ave. Lapen laso tovar ta ka-survey ta batai hini vang-etlo. Ka-survey ta batai ko-an one vang-etlo. Sita survey chot ke tovar kedamno dak-i. Klemvek nangji mate pichunvek nangji ke. Lahelo, nelitum ipudunji ke. Lasi non ephrang evangji election ke, lahelo. Alanglitum aphan vote kejokji aphi alamlo, tovar jongsi non election aphrang nangbonaine pulote, nelitum dak rat pen abangke campaign ta vanglongle ladak ke. Mo ning che-oi nangne, lapen ke chepisung nangne, lahelo. Therak nangpo alanglitum ta. La-an chotlo. Itum kachiningri ponji lapenlo la non election aphrang jongsi laso atovar nangpichun thekthe pulo tangte nelitum ke vote sita pi thekthedetpo, palo. Amlong arat pen. Amlong arat pen anke Amlong chek hobang arat ke. Athe netum kachonghong he kalilo. Lapen netum le kechokche kali, alangtumsi kechokche, netum ke first division pehai-etlo, boy fis nelitum aphan lang kephlak, lasonlo jo. First division kehai pen alanglitum nahok klemkle aphrang ladaksi hayat puno nanglang aphrang ni. Bonseta nangkelang aphrang ke aphi alamlo ha birmai ne tang ha Ronghang song ke tovar ta bonai pi-etlo seta dak. Pi apotsi nangbonairelo. Lake nelitum aphan nangkephlak kalite blacklist nangkebi ma pusonsi nelitum dak chek hobang lapen Amlong arat ke nelitum kachematha mane ning honduk dokoklo. Lasi non la election aphrang jongsi laso tovar nangbonaine pulote nelitum ke vote abang ke pi thekthedetpo, lasi kachiningri dunle thotlo. Laso atovar non la election aphrang nangkapichunji aphansi akehai Rupsing Teron lapen akehai Headsing Rongphar anta chiningri unthulo. Vote ke aphi alamlo, la campaign kevanglo pulote kephlunglo pu abanglo, non nelitum a-decision abangke. Vote kipi abangke aphi alamlo. Kevanglo pulote kephlunglo. Lahelo. Nelitum la chek hobang mate Amlong arat atum aning kesiksaklo non abangke. Athema mohet alangli ta pu-etlo, ladak nelitum ning keding ong-ong lisi. Ni. Nanglitum sitame non theklonglo ke. Nelitum ladak Amlong arat mate chek hobang arat aning keding ding ong lisi. Nelitum la-an achepiduk, alanglitum alam chak ateng pen pini arni anta thangnat ta avedet apot ke nelitum kinremlo, alanglitum arleng kethe atum aphan sitame. Lita nanglang pon iknoi, nanghon nangjinso pon ikra la, nelitum chek hobang Amlong atovar abang. kenenoi nangpipon nangpo la anchot sa nanglitum aphan nangchiningridun ke. Nanglitum ladak Chekubang pen ha main road an paleji aphan kilometer an akahelo dolo? Kilometer 2, kilometer 1 ke do, 2 dokai lang sa. Kilometer 2 dokai la. Sose la. Amatsi siksa olo kedo kedamji aphan abang yo. Anke asang atheng pine chojor pon seta ko-an one kasiksak nelitum ikeng pen ko-an one kanghor pon nang. Kedo kedamji aphan siksak piklo. Ahai atovar alam ningje ingno he. To choro lo nanglitum media bitung pen sitame dak nangchetongthu thekpo, nelitum ne phateng pen nelitum kevangpo, choro parlo. Lasi neli ahin pen kipu kangtung abang ke Karbi Anglong non kacharibom Poriborton pu a-party si amen ta chi-irlo, Poriborton a-party pusi kachi-irlo. Bonsitame nelitum dak Chekubang lapen Amlong a-PS adang along abang ke thang poriborton pu abang chinidetlo, hem ta thangta ave, hem keron hem pusitame longdun ave lapen tovar pusitame nelitum dak Chekubang pen Amlong arat atum kar-i nai ke ha, ki ne theklonglo pu pen anta tovar pusi kehanglo, nelitum ke jat hang ante hem rit ayap te kehang athe ante pinlang nelitum ke tovar tovar pulosi kehang. Bonsitame non anta tovar abang aphi lamlo, jat ta ave, thek theklongle la campaign ahut theklong chotchot ansi theklong chotchot apar ke jat ta ave si avelo, lasi nelitum akar-i nai ke la tovar henlo. Athe tovar pensi ajat sitame kereng-i, tovar pensi kereng-i asonlo. Non itum dak Tibok Terai atum langdam-et pulote Chekubang ta isi arong thedung arong. Don 50 abat si kedo thupo non ke. Bonsitame nelitum kesung thektik ladak Chekubang arong non nelitum kadokave kheti meti pusitame ongdung dak Tibok Terai ke dak henlo ke-ong nailo ma pu ansi nelitum thekdamlong. Hanso kheti ponot pipine jat kheti sitame itum do dak, sitame itum kalukson dopik dak. Kejor kejor kelang atovar kave dak ke kepon kevan keroi un-e pen kapathu dopiklo, lasi nelitum kesung thektiklo, jat ta puyok lo mane ladak jopadap kecho asang kachonam namji aphan anta kesung thektik. La-anlo yo mane. Amethang atum ta chinilo, ladak ke ko-an ma kesung ke chinilo, akehai Rupsing Teron aphrang MAC ahut tame nangchechaklo, halaso ta nelitum pahailo. Lapen alang MLA kethurdun ahut abang ko chechak tekanglo, nang tovar ta laso ra, laso aphrangsi nang survey lo, patta hini nang survey lo, laso ahut pen, laso ahut pensi nelitum kadokave Chekubang arat Amlong arat ke jok nangnelo pu anlo, amat laso abang nang survey ta nang survey lo apot, nang pahai lang mane apot just ta lahai phong na jok-on sina pulilo. Amat ako halaso ta jokdunlo, pahailo. Ako halaso abang nang survey ta nang survey lo pu amatsi nelitum Amlong PS abang ke number 1 kehai adak an, anong is tame chepalongponlo. Lapen ladak chepalongpondet sitame halaso ta nanglangthu thekdetlo, ako chu kedamtang la MAC Headsing Rongphar akehai sitame ako vangthulelo, laso nang ahut abang nangpu tekanglelo, neli dak Amlong PS along abang ke non iphong neli aphan nangpahailo pulote dak ke tovar ke-ik la lo la kaselam chengji pu la non a-record kadokave ta lake chini sarlo, lasi halaso ahut nangchechak-et pusitame ako halaso ahut nangchechak amatsi nelitum kadokave ta ako pahaithulelo yo, mane kapahai apatta ke-ongthu ong ne non ma itum kachetherak kachejinso thulo itum kadokave anta ningri krungkranglo. Mane hala party along keklem atum abang atum anta ka non ma kaningri thulo, ai nelitum kosonsi non rat aphan kethan lang ma pu an hisap lo yo. Mane anuttin aning kekang ning kepung angsilo, lasi non iphong election kevangthu MP election nanglepo, lasi laso election ahut abang ke thekrangsi la election kehai abang vote kejok abang puyok lo si la campaign kevang anta kevang longlepo pu angsilo anuttin kaningje, lasi nelitum kadokave pen la non council kacharibom kehai atum aphan, MAC punon, MLA punon, CEM Doctor Tuliram Ronghang kehai atum aphan pusitame nelitum ahin pen kadokave kachiningri kangtung abang kachiningri abang ke nelitum aphan ajat nangne sitame la tovar abang ke nangpivek nangpo pusi nelitum non ladak pini rat angton kadokave rong isi thurpak pen itum kam keklem along nelitum kadokave pen ta lasi chiningridunlo lapen nangpivek nangpo la ansi pachinidunlo. Chekubang along ke VLC a-president si neli helo. Lasi rong arat atum ladak neliphan abangsi lahei aphuthak koson son anta pachunpi thema pu thekthedet alamsi pini an arat pen sita nangtumphan nangkehang nangkoklo, lahei atovar mesen pen nangklempi mane pu lahei ajoine si itum ta rat pen ta nangtumphan nanghangpi nangkoklo. Lasi nelitum ta neli VLC pen mata pudunlo lasi pirthe la anam election aphrang la tovar black to pink la Amlong pen chephu bang Amlong ha chephu an le pupi ha Longpai le pupi sala Amlong long an ha ne chephu bang an ke pali vek asonte pusi nelitum rat pen ta isi chingvai detlo lasi neli ta la VLC bang pen ke chi-un nangpo pusi bang nangpujolo lasi laso tovar pen ajoine si lapu-an nangklem pipe pulote lasi neli ta pangtang ta thekthelo thang thekthelo puthe rong sor bang ke pi pulo angbong nangkechak le lahai nangpachun pipe pu lahai alam si neli ta ningduklo lahai atovar kaheno rat atum aphanta kajinso ni lo isi arpu nangpi pulote ning ta dunu dak lasi la rat atum aphan ba bahasi keklem pi hisap lo lasi lahai apot aphuthak si pini nelitum an arat pen ta lahai chingvailo lahai si klem nangkoklo ma nangtum aphanta lahai nang ivang thek pon nangchurolo. Rong ko-an dolo? Nanglitum labangso tovar kachehelat. Ladak ke Chekhobang arong along ke non aphrang ke don 30 seta non ke don 50 si kelilo. Nanglitum laso tovar selam nangkok abang kedamtang arni pen ta MAC, MLA alangtum pen arleng kethe atum pen thangnat asai kedeng ponji aphan avepin lang ma? Mane rong asor chiningri dunlo aphrang Congress ahut ha song Congress ahut ta ningkan 15 lo alangli akhai Rupsing Teron kehaitang mane MAC kechotang ningkan 15 lo. Puvoiphit seta rong asor chiningri dunlo seta seta nangpipo nangpipo na ana nangpi thekthe. Lapen halaso pen non BJP ta non ningkan 10 ningkan 15 keli thulo seta thangnat nangkerap ave nanta. Lapen Congress ahut pen non BJP ahut ta nelitum 100% la Chekhobang arat ke nelitum alangliphan si pahai dunlo lapen first division pedam alangliphan. Ta first division kepedam pen nelitum thang ale ave nanta. First division kepedam ke nelitum ke phak ok ithan than anve. Nelitum aphan lahai nangkerap ke aphi alam la ajat anta ajahak atum chodun long chodun longle atum ta dolang. Lapen dak akehai Headsing Rongphar lapen Rupsing Teron alanglitum ta vanglo lapen penang akorte atum arjudunlo. Latum ta hadak karjudun ahut ke kachechak tekang lasonlo. Aphrang ke Rupsing Teron si nangpachok ke longte nangli kopilo non haidet ta keklem pulo lasi non keklem ching haidet pulote tovar nangpipo na anta tovar nangkepili kevang an vangve la theklongle pinlang. Lapen laso tovar nelitum kesung thektik gari an ta li un-e tovar abang si nelitum chibi tekang nang nang jo. Lason.